Ilulissani inuiattut ullorsiornitsinni pisunik malinnaasitsinerput nangillugu maanna maani Siunip Oqaluffiata saani pisunik malinnaasitsilaassaagut. Maanna oqaluffiup saani ilagiit sinniisaat eqqaaniaasitsipput maannalu tussiartoqarpoq. Nalunaaqutaq aqqarninngoriartulernerata tungaanut maani aallakaatitsisussaavugut, assigiinngitsunillu pisoqartussaavoq. Tassuugunnguaq nalunaaqutaq 10-nut Qimussersaq 71 taakkua puiseqqaanniutitsilerput, tassa maanimiutoorlugu angoqqaanniutitsilerput, erniinnarlu aallarnerat malinnaavigilaartussaavarput. Taassuma kingorna Qajaq Ilulissat aamma takutitsiumaarput, puiseqqaanniuttut aallakaareeriarpata. Toqqorsivitsinniit aallakaatitanik assigiinngitsunik tigulaarilaartassaagut, sinerissaminngaanniillu immiuteriikkanik pilluaqqusititsilaartassalluta. Aammalu maani nerrivinnguatsinni assigiinngitsunik oqaloqateqartarumaarpugut. Eqqaasitsissutigisinnaavara tassa uagut aqqanermut tanneq qulinngoriartornerani maani aallakaatitsinerput unitsissagatsigu pissutigalugu tassa Naalakkersuisut kulturikkut suliaqarsimasunik nersornaasiinerat nalunaaqutaq aqqanermut Nuummi Katuaminngaanniit aallakaatinneqartussaavoq, toqqaannartumik taamaammat aqqaninngoriartulernerani maani aallakaatitsinerput uagut unitsikkumaarparput. Taamaattorli unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Hotel Ilulissaninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsiumaarpugut. Tassani sinerissaminngaanniit ilanngutassiat assigiinngitsut takusaqarfigisarumaaratsigit. Maanna Siunip Oqaluffiata saavaninngaanniit aallakaatitsinerput malinnaavigisinnaavat, tassuugunnguarlu nalunaaqutaq 10-nut puiseqqaanniullutik aallakaasussaapput, taakkulu aamma malinnaavigissavarput, isiginnaarluarisi. Qujanaq. Massakkorluinnaq Kattornannguaq angoqqaanniunneq 10-nut aallartissooq. Taava 10-nut aallareeriarpata Qajaq Ilulissat takutitsissooq. Taassuma kingorna 10-ninngaanniit katersugaasivimmi 1950-60-ikkuunni Ilulissat assit takuneqarsinnaajumaarput. Taavalu TikTokki kalaallisoortunik nalilersuineq arnat peqatigiit Ilulissat kalaallisuullaaqqinnerpaanik toqqaaneq meeqqanni inersimasunilu kalaallisuullaaqqinnerpaat kalattoornerlu. Marlunninngaanniit Kangiata Illorsuata akiani tikilluaqqusineq, kulturikkut nersornaasiineq, aammalu Kangiata Illorsuassaa pillugu ilisaritinneq, uaajeerneq, angoqqaartumik akissartititsineq, nutsunngiartoqassooq, tusarnaartitsisoqassooq aamma asukikkut tassani tusarnaartitsiumaarput. Taava unnugu arfineq-pingasunninngaanniit kalattoortoqarumaarluni. Angoqqaanniutussat pissanganat takanna. Anna. Hej. Fem, fire, tre, to, en, go! Aap, tassa puiseqqaanniullutik, angoqqaanniullutik aallakaaqqammeruttormata, taamaammat toqqorsuitsinninngaanniit puisinniartumik tigulaarilaartussaavugut massakkut. Tassa Jens Rafaelsenip Akunnaap eqqaani 2014-imi puisinniartumik malinnaavigisaqarluni aallakaatitassiorsimavoq. Malinnaavigalugu Gert Nielsen, tassa aallakaatitaq ateqartoq nunatsinniit, maanna tigulaariffigilaassavarput. Puisinniallattaasarput. Suu. Ujassarsiortarpoq allattuut. Aqutsigu ataarsuit perilajuatsi. Pasparluar. Tassa taakaniikkami qipoqqaat. Aa. Silerpassuit maani. Aa. Kitsissunnguit imeqqutaalaneqqissimavoq immaqa. Niaqornarlu Kunusaattuarsuit. Aa. Piningunaamik. Aina, aina, kita kajatuinguatsi. Aa. Aa, that's it. Puerujussuarsuaq. Joo. Uffani makittuarlia aamma. Qana. Ai, ai. Periaapportup. Aana. Aa, periaapportup. Aana. Naa. Asukunaam, maana pueqqissu. Aa. Issuqqaalaagassaraana. Qanoq angitsiga? Tattunngu. Kivissagatsiusaarlugu sularput. Aa. Umalaarunartuunersoq. Toqorpas. Yes. Hä? Kiisami. Suu. Niuaroq. Niuaroq. Yes. Aap, maanna maani nerrivinnguatsinni nikorfaqatigivara Anja Reimer, tassa illit Ilulissani katersugaasivimmi pisortaavutit. Siullermik Inuit Ullorsiornitsinni pilluarit. Qujanaq. Qujanaq. Inuit Ullorsiorneq ilissi qanoq immaqaluunniit qanoq nalliuttorsiutigisarpisiuk Ilulissani katersugaasivimminngaanniit? Tassa ukiut tamaasa pisoqartarpoq assigiinngitsunik nalliuttorsiutigisarparput. Ammalluta innuttaasunut tamanut ammatitsilluta susoqartuaannarpoq aamma. Ullumikkummi tassa ullorsioratta qanoq pilersaaruteqarpisi ullumi? Ullumikkut pilersaarutigut tassa 10-ni ulloqeqqata tungaanut ammassuugut tamanut. Taava aqqaneq qeqqaniit 10.30 TikTokimi qitittoqassooq. Tassa qitittoqassooq atuartut marluk sungiusarnikuupput, taava ilanngukkusuttut qiteqataallutik tikilluaqqusaapput. Taava kalaallisuullaqqinneqqusaattoqassooq aamma 10.45 missaaniit, taanna halv time missaa. Taava aqqaneq qeqqa 11.30 Ilulissani kalattoortartut tassani aamma takutitsissapput. Qanoq ukua maluginiarpara aamma soorlu TikTok ukualu sociale medier taasartagaa aamma atorissi. Qanoq arlaatigut tamakkua ilaatinniarsaralugit eqqarsaateqarsimavisi? Tassa ullutsinnut malinnaarusulluta aamma immaqa utoqqasaannaanngitsut imaluunniit inersimasuinnaanngitsut meeqqat aamma qaaqquniarlugit taamanna pilersaarusiorsimavunga aamma. Qanormi ukua ullorsiortitsinermi assigiinngitsut sammisassat allanngorartinniarlugit immaqaluunniit takutitassat saqqummersitassallu allanngorartinniarlugit qanoq iliortarpisi? Tassa ukiumut pilersaaruteqartarpugut, allanngorartarpoq ukiumi ukiumut. Taava tassa sulissutigisarparput udstillingi tassa allanngorartinnissaat. Pilersaarutit malillugit. Katersugaasivik maani Ilulissani qanoq soqutigineqartigiva? Katersugaasivik tassa soqutigineqartorujussuusarpoq ingammik tassa nunaqavissunik aamma avataaneersunik aamma soqutigineqartorujussuusarpoq. Sualummik inuiattut ullorsiornitsinni. Qanoq katersugaasivimukartut sunik soqutiginninnerusarpat, sunik paasisaqarusunnerusartut maluginiartarpiuk? Maluginiartarpara tassa oqaluttuarisaanermut tunngasuni ila ullutsinni massakkut ullutsinni atuuttut ila qanga pisimasunik aallaaveqaramik. Taava soorlu kingumut qivialaarneq imaanngilaq tassa utersaarneq. Kisianni suunuku tunngaviusut ullumikkut pissutsit takuniarneqarsinnaasarput tassa kingumut qivialaarluni. Tassa nalunngilarput kikkut tamatta nalugunanngilarput tassa corona ilungersunartorsiortitsisorujussuuvoq, sutigut tamatigut takornariaqarnermut angallannermut sorpassuit sunnerneqarput. Ilissi tamanna arlaatigut qanoq malugivisiuk? Malugilaarparput soorunalimi isertartut annikinnerupput. Kisianni suli isertoqarluartarpoq annikinnerugaluarlutik. Malugilaarparput. Kisianni tassami allatut ajornaqaaq. Ja, aap. Taavami ukua soorlu aamma oqaluttuarisaanerput ukualu saqqummersittakkat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit soorlu piujuaannarnissaa aamma tamanna soqutigisariaqarsuuvoq ilissi qanoq soqutiginarsarniartarpisigit soorlu oqaluttuatoqqat assigiinngitsut imaluunniit tassami assigiinngitsut tamakkua soqutiginarnerunissaa anguniarlugu. Tassa lavsæsonimi taasartagaanni innuttaasunut qaammammut ataasiaq arlaanni toqqorsuitsinni takutitsisarpugut. Taavalu aamma arlaanni pisariaqartitsigaangatta inunnik aamma apersuisarluta, suusinnaappulluunniit tassa apersuisarpugut aamma. Toqqorsuitsinninngaanneersut soorlu suusinnaappat? Soorlu sisamanngornikkut massakkut ikkussalernikuuakka toqqorsuitsinni assitoqqat. Nutaajunerusinnaapput imaluunniit pisoqqat. Filmiliaasinnaapput, Ilulissani pisut imaluunniit Ilulissat nunaqarfiini pisimasut. Qanormi siunissaq eqqarsaatigalugu katersugaasivimminngaanniit qanoq pilersaaruteqarpisi? Siunissami tassa saqqummersitsiuassuugut uagut suliatta iluaniittut soorunalimi kulturikkut tunngasut kingornutassat taavalu siunissami soorlu udstilling tulliit pilersaarutigaakka imatut soorlu Kangiata Illorsuani aamma suleqatigiippugut. Tassani soorlu Ilulissat Kangerluani pisimasut inuit nunaqavissut oqaluttuaat. Ila susoqartarpa aamma ulorianartoqartarama ila pisunik imaluunniit nuannersunik. Tamakkorpassuit tassa siunissami pilersaarutigaakka. Annia Reimer, Ilulissani Katersugaasivimmi pisortaq, qujanaq periarfissaqarfigatsigu ullorsiorluarisilu. Qujanaq ilissilu. Tassa maanna maani Ilulissaninngaanniit aallakaatitsigatta aallartikkattalu oqaatigereerikkattut tassa ilanngutassianik immiutereerikkanik pilluaqqusitsilaartartussaavugut. Maannalu maani najugallit siulliullugit pilluaqqusitissavagut. Inuiaat ullorsiornissi pilluaritsi! Usorsiornissi tamassi pilluaritsi. Inuiattut usorsiornitsinni pilluaritsi. Inuiattut usorsiornitsinni pilluaritsi. Sinerissamiittut ilaquttakka tamassi. Aamma ilissi pilluaritsi. Inuiattut usorsiornitsinni pilluaritsi, ullorlu atorluarisiuk. Usorsiornitsinni pilluaritsi. Iisa Raima maanna nikorfaqatigivara, tassa illit Qajaq Ilulissani ilaasortaavutit, siullermik aamma ullorsiornitsinni pilluarit. Qujanaq. Tassa illit Qajaq Ilulissani ilaasortaagavit siullermik qanga qajartortalerpit? Meeraallutali qajartortalerpugut. Imatut peqatigiiffeqanngikkallarmat. Kommuni qajaateqarnerata aallartinnerani qassit 60-imik pinersoq eqqaamanngilara. Tassa annaassiniutissatut sungiusaatigitinneqarpoq nukappiaqqanut. Angajoqqaaminni akuerineqarsimasunut taamaallaat. Oqaatsuni. Aamma allani taamaassimasoq paasisarpara. Ja. Taamani tassa nuannarilluinnarlugu pinngitsoorsinnaajunnaarsimavat. Massakkut akuttorput aalissarlugit kisianni tassa suli peqataappugut. Ja. Pingaartumik suliassatigut. Soorlu qaannanut tunngasut. Qaanniortitsinerillu ingerlatsiartarpakka. Tassa maanna oqarputit qajartorpallaarunnaarsimallutit, qanoq qajartukulatigivit? Ukua tassami akulikitsuaraanngillat uanga qajartortarnikka soorlu inuussutissarsiornermi ingerlatsinitta saniatiguugami soorlu piffissaqarluarfikkut taavalu unammiartortarnerit nalaaniunerusoq. Taava sungiusalaartarlutalu. Taava massakkut Qajaq Ilulissat ilaasortarnermik eqqarsaatigalugu qanoq illit eqqaasinnaaviuk? Ajorpallaanngilaq, ingerlalluarput. Kisianni qanoq ikatsiginersut ilisimaqqissaanngilakka massakkut, kisianni ingerlappaat. Taanna qajartornermiuna taanna sunaana misigissusaasartoq? Tassa immamut ataanerugunarpoq soorlu. Immami inuuniarnerput qangarsuarli ingerlasimavoq taava immaqa ilutsinni taanna katatsitassaanngingajappoq. Nuannersorsuuvoq nipaat nammineq ingerlassinnaasaq allanik ingerlanneqanngitsoq. Allanik makitatinneqanngitsoq. Taava tassa maannakkut qajartortut takusaqarfigilaariarutsigu ugguuna aamma takusinnaassavagut maanna erniinnaq takutitsissagunarsipput. Hej. Qanoq suut takutinneqartarpat taamanna imatut soorlu ullorsiornermi takutitsinermi? Tassa pingaarnertut takutinneqartarput kinngusaqattaarneq. Kisianni maani kinngusaqattaartartut arlalissuunngillat. Soorlu uanga kinngusaqattaartartuunngilanga. Kisianni qajartorsinnaallunga. Taava siullertut takutittarpaat tikikkiartorneq maanga soorlu. Immaqa aallaarsimasutullusooq tikikkiartortut. Tassa. Qanga pisumut eqqaaniaatitsisut. Tassa tammattaaliuinermik kinguneqarpoq taanna. Ja. Aamma taamani kinngusaqattaarneq Tassuuguinnaq soorlu ilikkarneqarsinnaasarnavianngitsoq sungiusangaatsiaqqaagassaarpasittartut soorlu. Tassa taamaappoq pingaartumik manna ima kiappallaannginnami sakkortoorujuugami inuit ilaannut sungiutassaanngingajappoq. Soorlumi uanga ila. Kinngusaqattaartartuunngilanga kisianni nangiarinngikkaluarlugu. Ja. Sungiusarujussuagassaavoq pikkorissut taanna sungiulluinnartarpaat. Qanoq sungiulluinnarneqartarpa taamani kinngusaqattaallaqqissorsuanngussagaanni? Qaqutigoorunarput taakku kinngusaqattaallaqqissorsuanngortartut. Makittaqalertoqartarpoq ilaanni makittaq ataaseq. Taava makittarpassuupput assigiinngitsut. Eqqaamanngilakkaluunniit qassiunersut. Uanga atugarivinnginnakka ila taakku. Kisianni qaqutigoortorujuupput. Kinngusaqattaarutit tamakkiivillugit kinngusaqattaartartut. Aap. Aap. Una tigulaassuanngooq. Ajunngilaq. Aap. Taava aamma sillimaniarnertaqarpinngitsooruni aamma sillimaniarnertaqartarsimassaaq. Qanoq sillimaniarneq pingaaruteqartartigiva taamanna qajartussatilluni? Tassa maani qajaq peqatigiiffimmi piumasarineqarpoq puttaquteqassasoq tamarmik. Pingaartumik meeqqat taakku sungiusartillutik pinngitsooratik puttaquteqassapput vestimik. Taavalu meeraappata inersimasunik sungiusaasunik kingornganiit malinneqartuassapput. Tassa imaattorlu. Sillimaniarneq pissutigalugu. Siulleq kinnguppat soorlu kinngusuussagaluarpat piaarnerpaamik ikiuisussaq tikiuttussaalluni. Soorlu uagut meeraalluta annaassiniarnermut atorneqarnissaanut sungiusarneqaratta. Sungiusaaserput kingunitsinnittuaannavinnikuuvoq. Tassa oqartarpoq uannik kingullinngussanngilatsi, kingualuarussuaq pisussaavugut annaannissallusi. Aap. Tassa taamatut sillimaniarneq pingaaruteqartupilussuuvoq aamma. Aap. Suu. Iisaaq uterfigeqqissavatsigit tassa maanna aallakaatissimasat ilaanninngaanniit tigulaarilaartussaavugut. Tassa aallakaatitaq tigulaariffigisassarput 1989-imi aallakaatitassiaavoq. Tassa Ebbe Preisler aamma H.C. Petersen aallakaatitassiorsimapput atserlugu Qajaq. H.C. Petersenip isumassarsineratigut Kalaallit Qajaata 1980-ikkunni sananeqartarnera, piniutit atorneqartarnera pisatsersorneralu pillugu filmiliaaraq tigulaariffigilaalerparput. Aajuna qajaq. Takulaariartigu. Tassa amernik amilik qajaq. Aa, amernik amilik. Kingua ila. Nuisasoq. Aamma aajukku tassa taakku qanoq oqaatigisassat. Oqarluinnartut. Angajuma qajai. Saanertaa tamaani, saanertalersukkani qajaq taanna. Tamaani kisimi takussaava ila taqqaannaava. H.C. Tassa aana. Angajora, tassa taassuma qajaq. Hans Møller. Hans Møller. Hans Møller, aa. Tassa tamaani meeraaninniilli angumerisakka suli pigaakka. 14-inik ukioqarlunga qajartulerpunga. Piniartunut ilaasarlunga. Suli massakkut qajartortarpunga. Ukiorpassuit qajartortarsimavutit. Aamma kinngusaarlunga aseriusua nuannaraara. Immaqa takutilaarsinnaavatigulluunniit kinngusaarlutit. Immaqa tuilissani kinissimagaluaruma takutissagaluarpunga. Taqqai. Taavami uku qanormi taasarpisigit? Tassa. Taqqat. Taqqat taakku ukua. Ukumi. Ai, ukua kalisorfiit, ila. Kalisorfiit, aa. Aamma avatammiunit malugalugu paaguarsi. Tuttu nassuit. Tassa. Paarlatsitaq tassa taanna. Suu, najuganaq ilukkatillugit tassa. Suu. Sanagaangamik taamaalilluni sanasarpoq. Nassuit ulamertoq ikiaannarlugu ila. Tassa illugiilertarpoq taamaaligaangamik. Unami qanoq taasarpisiuk? Tassa eqquat allunaartaa. Allunaartaq. Allunaartaq. Paatitsit. Imaattoq tigummissuatit. Kuttulaartunik maani ilaa. Qaannamiilluni ikigaanni qaannamut aajuku eqqaamasassaq ukua seeqqortarfik, nukertarfik ilaa. Soorlu sillimmeriarnermi aajuku ukua ilaa. Soorlu paatilluunniit qanorilioriaraanni imaluunniit tukummaallakkaanni pinngitsooruna. Assigiimmik inutsillunga, assigiimmik tamarmik imaaliortaqqinnga, assigiimmik imannak inutsillunga, inutsillunga talinni aallartillunga. Qaannavi ingerlaalluni soorlu taamani. Imaattoq angisuut tikilerput tassa tukkasuumik paat tassa ajunngitsumik tigullugit paatip assorujussuaq. Isak Reimer, tassa, qaanniorniaraanni aamma peqqissaarulluinnartariaqartussaassagunarpoq. Aap, tassa atortussat naammattut pigisariaqarput. Imaanngilaq sannaterparujussuit atussasut, kisianni aamma pissusissaat eqqortumik suliarisariaqarpoq. Soorunami immaqa sinerissami sanariaatsit assigiinngilaarput annikitsunik, tassa sumiiffinnut naleqqussagaapput. Ilutsit pingaartumik. Soorlu takuinnarutsigit maani isunngasorujunik pukkittunnguanik qajaqartarput. Taava kujavarutta Nuuk qiviarutsigu napimanerusunik immaqaatigut takusinnaasatsinnik qajaqarput. Taavalu illuatungaanut pigutta takisoorsuit qaannat atorneqarput. Avanersuarmi aamma allaanerusut. Maani qaannioriaaseq eqqarsaatigalugu soormita taamanna qaannioriaaseqartoqarpa? Tassa angallavimmut naleqqussagaarpasippoq. Soorlu sikulerujussuarmi takivallaanngitsut, portusoorsuunngitsut, atorneqartarpasipput. Uanga taamatut paasisarpakka. Ja. Maannami soorlu qaanniorluarsinnaasut, qanoq takussaatigiuppa, immaqaluunniit qanoq ernumasariaqarpugut nungukkiartuaarpat imaluunniit qanoq illit eqqarsarpit? Naamik, taamaavigunanngilaq. Nalornisoqaannarpoq, aallartikkuni aallartiinnarsinnaapput. Siornatigut taanna ajornartorujussuuvoq isigineqartarnikuuvoq soorlu. Sannarissorujuit allaat sananeq nerserivaat. Tassa qanoq oqassanerpugut. Eqqoqqinnaartumik, eqquuittumik sananissaq pingaartinneqarnera tassani peqqutaagunarpoq. Ja. Soorunami eqqunngitsumik sanassagaanni ersarittorujussuuvoq kisianni ajunnginnerpaaq anguniarlugu sananeqartussaavoq. Qajartortaliimmerujussuarmik immaqa massakkut isiginnaartoqarpoq, qajartortalerniaraanni qanoq suut sillimaffigisariaqarpat? Qanoruna? Qajartortalerniaraanni suut piareersimaffigisariaqarpat? Tassa ima ersigisassaanngilaq qajartortalissagaanni, ersigigaanni soorlu nangiarluni. Nangiaralugu kussagalugu taava pissangavallaartarluni pigaanni sungiukkuminaannaruvoq. Eqqissisimasuusariaqarpoq qajartortalissagaanni uippalliasuunanilu. Tassa taanna pingaarnerpaajuvoq. Soorunami taamaattoq aamma ilaasa sungiussisarput soorlu. Sungiusarneqarneq pingaaruteqarpoq tassani. Pingaartumik maani soorlu qajartortartut mikisukasiullutillu aallartereertarput. Tassa sissami ilaa. Taamaattumik sungiutipallattarpaat. Unali kinngusaqattaarnermut tunngasoq maani ajornartorsiutigilaarparput. Ima allaanerunermut. Taanna uanga patsisaatittarpara. Qanoq ima allaanerunermut? Nillertorujuugami. Ja. Allaat taamani sikuneruttortillugu ima kaagaanni assaani aqunngitsisuinnanngorsinnaapput. Orkaasimammertulaaraanni. Kisianni imaammat allamut pigaangatta allaaneruvoq soorlu kiattoq. Taanna peqqutaanerpaajuvoq, soorlu naluttartut aamma taamaappasipput. Ima nillerpallaartoq naluffissaanngilaq. Aamma qajartorluni assatsigut malunnartorujuuvoq. Nilleq. Ja. Isak Reimer, qujanarujussuaq periarfissaqarfigigatsigut maani apersulaarsinnaasatsinnik. Ja. Qujan. Tassa maanna pilluaqqusisunik immiussanik takusaqaqqilaassaagut tamatumuuna Maniitsuminngaanniit pilluaqqusisut takussavagut, tassa suleqaterput Paalu Møller Maniitsuminngaanniit pilluaqqusisitsivoq. Nunarput utoqqarsuanngoravit. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi, neriuppungalu ulloq atorluarissi. Aammalu neriuppunga sinerissatsinni sila nuannerlunilu atoruminartoq. Ullorsioqataalluarnarnerussaaq. Sumiannarpatit tunillugit sineriavit. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaqqorusuppakka meeraallunga nunaqqatikka, Qeqertarsuatsiaarmiut aamma Atammimmiut, ullorsiortarnigut ullormi tassani eqqaamanartaqaat, nuannisartarnigut, nerrittarnigut maqaasinartarput. Taavalu Nuummiut pingaartumik erinarsoqatigiit Nipi ullumi uani ullut imartoorujussuartut eqqaamasarpara, nuannisartarnigut, illartarnigut, erinarsortarnigut maqaasisarpakka. Taavalu Aqqaluga Nuummiittoq aappaa paniallu ullorsiorluarnissannik kissaappassi. Taavalu Danmarkimi aanaga, kinguaavi, Jorngukka, ilaqutaalu tamassi ullorsiorluarnissassinnik kissaappassi, maqaasinarpusi. Taavalu Maniitsormiut ullorsiorluarisi. Sinerissamilu tamassi, kalaallit tamassi, ullorsiorluarnissassinnik kissaappassi. Inuttut inuuneq pigiuminaqaaq. Saperasi isumaqaleritsi. Tassa massakkut maani puiseqqaartoq aana tulakkiartorpoq. Piili, una puiseqqaartoq ilisarisinnaaviuk? Naamik, ilisarinngilara, kinarpiaanersoq paasinngilara soorlu. Tamu aajuna. Aatsaat niulerpoq. Aap. Qaamarulaarami sila, aap. Qaamarulaarami. Suu, ja. Ersinnertulaarami. Tassa isiginnaartuni eqqaasinnaavara maani maannakkut nikorfaqatigivara Piili Jensen. Taanna maani siunip oqaluffiata saani najuuttut ilaat apersolaarusullutigu maanga. Aap, aggersarparput. Inuiattullu ullorsiornitsinni pilluarit. Qujanaq illillu. Ja, qujanaq. Tassa uani aatsaat takuarput puiseqqaartoq aamma illit tassa pinialuttarsimallutit oqarputit. Ilaanna. Taanna pinialunnerumuna tassa suna taama pilluammisaarnaqqutigitigisartarigaraa. Tassa pinialuttarneq uanga ukiorpaaluit aamma ingerlattarnikuuara aammalu nammineq misigisaqarfigisarsimallugu nuannersumik aammalu inuunermi tassuuna malugisartakkama annerpaartarisarpaat pinialussimaariarluni soorlu aqagukkut suna tamarmi katassimasoq nuannersorujummik ulloq atortarlugu aammalumi takusat nuannersut eqqarsaatigalugit. Aap. Aana massakkut tassa takusinnaavarput puiseqqaartoq aana pisarisimasaa. Taanna pisaqarsimalluni misigissuseq angerlarluni. Tassami ilumut taakkununnga aamma nuannersorujussuaq aamma taannaannaanngilaq aamma soorunami neqaa aamma nerisariaqarpoq nutaaq ilaa. Aap, ja. Mamarluinnartoq. Ilumut. Nerisariaqassaaq, taamatut pisaqarsimariarani aammalu alianaaqimmat ullumikkut ilaa silarsuaq nuannernermut sivikitsuaqqamik mulupput. Aap. Tassa imaappoq, immaqa puisi qaninaarsimariaramikku. Ja. Taamaattumik pisaqarluarsimapput. Ja. Puisi illit taamani pinialulluartarallarit puisip atorluarnissaa qanoq illit qanoq atorluartarnikuuiuk? Tassami imatorsuaq massakkut ukiuni kingullerni ilaa qeritsivissuit atulernikuugamik nutaartorusunnik tassa uani pisarput, uani ukiuni kingullerni tassa imaappoq piliniarneq qanga atorneqartarsimasoq, soorluuna qanganinngaanniit minneruallassimasut qerititsiviit tamakku atulernerisigut ilaa soorlu puisit nutaatikiunneqarpat. Qerititsivimmik kisianni tassami piliniartorpassuusarput pingaartumik ammassannik allanillu saaneranni piliniartarneq ingerlanneqartarpoq aammalu nuanneqimmat taamatut ingerlanneqartarluni. Tassa maannakkut ullumi inuit ullorsioratta illit inuit Aap, tassa ajuusaarutigalugu aatsaannguaq nalunaarutigissavarput imaattoq oqaluffimminngaanniit uani innaallagissiuuterput nusuttoorneqarsimagami taamaammat sarfaaruattarluta aallakaatitsinerput unittoorpoq. Kisianni maannakkut maani nikorfaqatigivara Ane Lone Bagger, tassa aamma illit inuit ullorsiornitsinni pilluarit. Qujanaq ilissilu. Tassa illit Ilulissarmiuuvutit aamma politikeriusimasutut amerlasuut ilisarisimavaatsit. Maannalu aallakaatitsinerput tassa naajartuaariarmat oqaloqatigilaassagut Ilulissat pillugit. Illit isummat malillugu Ilulissat illoqarfittut massakkut qanoq inissisimava? Tassa naatsunnguamik immaqa oqaatigissagukku Ilulissat ineriartorsimanera inuilu aallarniutigigukkit, immaqa kukkussanngilanga oqaruma Ilulissarmiut aallarnisaanermik anersaaqartorujussuupput. Pisortaninngaanniit utaqqinatik namminersortutut aallarnisaatusutut aamma ingerlasorujussuupput. Aalisartoqarfissuuvugut, takornariaqarfissuuvugut, taamaattumik aamma pisiniarfippassuaqarluta, neriniartarfippassuaqarluta, sanasorpassuaqarlutik, suna tamarmi privatimik ingerlasorujussuuvoq. Aap. Taava ima uani Ilulissat immikkut taasassartai eqqarsaatigalugit illit suut immikkut taasassaasutut isiginiartarpiuk? Tassa Ilulissat eqeersimaartorsuuvoq inuttai aamma eqqarsaatigalugit aamma takornariaqarfissuuvoq, 60-ikkunnili inerisarusaarneqarpoq. Aamma tupinnanngitsumik siullerpaalluni Kalaallit Nunaanni hotelimik maani sanasoqarnikuuvoq 60-ikkunaalersut. Taamaattumik aamma soorunalimi neriuutigeqarfigivarput assorujussuaq una mittarfiup naammassinissaa. Taakkua namminersortunut inuinullu sinaakkusiissagamik annertuumik taavalu aatsaat iluamik Ilulissat aamma soorunalimi illoqarfiit qanittui ilanngullutik aamma ineriartornermik annertuumik ingerlateqqissapput. Tassa Ilulissat takornariaqarfissuuvoq, aamma ukiorparujussuarni takornariarpassuit amerlasuut maanga tikittarput. Kisianni tassa siornakkunni pissutsit allanngorujussuarput takornariaqarpiaavikkunnaarpoq. Illit tamanna qanoq maluginiarpiuk? Tassa sunniuteqartorujuuvoq aamma inuutissarsiortunut, taanna tupinnanngilaq. Hotelit unnuisarfiillu siniffiit 900 missaanniipput. Aasaaneranilu ulikkaaqqaannaavittarlutik unnuiffissaqarnerluni ajorluni. Massakkullu naluneqanngitsutut nualluussuupput ajornartortitsineratigut taanna imaattoq malunnarpoq kikkut turistiusinnaasut takornartarujussuupput massakkut. Neriuppunga nualluussuup qaangiunneratigut uteqqikkumaartut aamma taanna qularnanngilaq Isfjord Centeri aamma taanna naammassiliivippoq, ammangajaliivippoq. Maani utaqqiinnarpoq aamma illoqarfiit qanittuiniittut aamma nalunngilakka aamma taamatut pissut. Ja. Ilulissat uani siunissami, Ilulissat siunissarlu eqqarsaatigalugu illit qanoq neriuuteqarfigiviuk manna illoqarfik? Tassa neriuuteqarfigivara aamma ilimagivara mittarfissuup naammassineratigut oqarnittut inuutissarsiortunut sinaakkusiissasoq annertuumik. Soorlu massakkut ajornartoortitsinerata coronap unnuisarfiinnaanngitsoq kisianni aamma inuutissarsiutit allat eqqorneqarnikuugamik, pisiniarfiuppata, neriniartarfiuppata immaqaluunniit arlaatigut kiffartuussineruppata, angallassineruppataluunniit. Taamaattumik neriuuteqarfigivara corona qaangiuteriarpat mittarfillu naammasseriarpat ingerlalluaqqilissasugut maani Ilulissani. Atagu naggataatigut uani imaattoq puiseqqaanniuttuninngaanniit tulassimasut takulaariarutsigit, ilisarisaqarpit tulattunik? Naamik, ilisarisaqanngilanga kisianni tassa immaqa aakanna pingajussaa imaattoq puisissimalluni tikippoq. Aamma tusarpara Sermermiuni agguaanneqartussaasoq pisarineqartut. Aa, okay. Taavalu immaqa siaasaarusuttut siaasaallutik. Ja. Tassa ullumi uali ingerlanerani. Uali ingerlanerani. Ja. Suu. Tamanna ileqquuvoq aamma tassa qaqiffikkup una qanormi qaangerlugu. Sermermiut tungaani tappikani imaattoq heliportikup eqqaani aamma ingaasartarput, aamma angalaartarput, kalaaliminertuuttarput. Aap. Kikkut tamarmik tikilluaqqusaassapput. Tassa tikilluaqqusaassagunarsipput tamarmik. Ja. Ane Lone Bagger, qujanarujussuarlu maani periarfissaqarfigisinnaagatsigu, ullorlu aamma atorluarisiuk. Qujanaq ilissilu. Aap. Tassa taamaalilluta maanngaanniit toqqaannartumik Siunip oqaluffiata saavaninngaanniit aallakaatitsinerput naajartuarnialissavarput. Tassa eqqaasinnaavara erniinnannguaq tassuugunnguaq tassa Naalakkersuisut kulturikkut suliniuteqarsimasunik nersornaasiinissaat nalunaaqutaq 11-ermut tassa Nuummi Katuaminngaanniit toqqaannartumik aallakaatinneqartussaammat. Tassani saqqummiisuujumaarput Pikki P. Kleist aamma Hansine Broberg. Uagut maanngaanniit TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut, tassa 20.00 aallarteqqikkumaarparput Hotel Ilulissaninngaanniit, tassani sinerissaminngaanniit pisut assigiinngitsut ilanngutassiaralugit takusaqarfigiumaarpagut. Uagut maanngaanniit aallakaatitsinerput taamaatipparput, ajunnginniarisi, unnugulu isiginnaaqqinniarisi.